لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вай ма-хаъара беркате а, беза а болуш болу мархи бутт хиларна а, вай дуьйцуш хила долуш долу ийман диллинчу нехан сифаташ юкъара а даьккхина, вай дуьйцур ду а, кху баттахь гуттара а вай са довла дезаш хила долуш долу хӀума, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху баттахь гуттара са волуш хила долуш долу цхьа деза Ӏибадат дуьйцур ду вай. Иштта Ӏибадат ду иза, АллахӀ Дела хьуна оьгӀазвахана валахь а, хӀетте а, и АллахӀ Дела оьгӀазло дӀайоккхуш, АллахӀ Дела къинтӀера воккхуш, къинтӀера волуш а, иштта деза Ӏибадат ду иза, бусалба вежарий. Иштта Ӏибадат ду иза, Делан Элчано аьлла хила долуш долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел кӀеззиг делахь а, и Ӏибадат леладарца а, жоьжахатин кӀелхьардовла бахьана леладелаш аьлла. Иза хӀун ду, бусалба вежарий? Иза сагӀа далар ду-кх. СагӀа далар, бусалба вежарий, бакъдолуш а, АллахӀ Делан ниӀматаш дуккха а ду-кх. Вай мел чӀогӀа уьш дагардан гӀоьртича а, уьш тӀех дукха долуш вайна дагардалур дац уьш. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Шен ниӀматаш мел чӀогӀа хьо схьа а гӀоьртича а, хьуна уьш дагардалур дац хьуна, уьш вовшахтохалур дац хьуна, хӀунда аьлча АллахӀ Делан ниӀматаш дийнахь а, буса а вайна тӀе а оьхуш долу дела. «وإن من أعظم النعم», баккъалла а, АллахӀ Делан ниӀматашех уггар деза а, сийлахь а долуш долу ниӀматашех ду хьуна «نعمة المال والرزق», хьоьгахь АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу дуьненан даьхни. Даьхни ду хьуна. «هذه نعمة لا يستغني عنها أي مخلوق، حتى الطيور تبحث عن أرزاقها». Иштта ниӀмат ду-кх иза, Дала кхоьллина хила долуш долу Делан халкъана хилаза йиш йоцуш. Алхазарша латта букъ тӀехь хьала Дала мел кхоьллина хила йолуш са долу ма ша лоьхуш, иштта боху бу и ризкъ. «وهذا المال مال الله تعالى», баккъалла а, вайгахь долуш долу даьхни иза АллахӀ Делан даьхни ду иза, АллахӀ Дала делла ду иза вайна. «وما بكم من نعمة فمن الله». Хьоьгахь цхьа а дика ма дац хьуна, цхьа а ниӀмат ма дац хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Шегара бен. Цундела и даьхни хьенан ду? АллахӀ Дала вайга делла даьхни ду-кх. «يودع عباده», Шен лууш волчуьнга АллахӀ Дала охьадуьллу и даьхни. АллахӀ Дала Шен лууш волчуьнга харжа а хоржу охьадуьллу и даьхни, «ليبتليهم أيشكرون أم يكفرون». ХӀунда? АллахӀ Дала и стаг зерхьама. Цо оцу даьхнинца АллахӀ Далла шукур до, я оцу даьхненна, оцу доккхачу ниӀматанна инкарло йо, хьажархьама АллахӀ Дала зуьйш, АллахӀ Дала зуьйш луш ду-кх вайга и даьхни, бусалба вежарий. АллахӀ Дала зуьйш и делла хила долуш долу даьхнинца АллахӀ Дела реза воцуш, АллахӀ Дела оьгӀаз воцуш хила болуш болчу белхашна и даьхни дӀасакхуьйсуш хила болчарна, церан хьал муха хир ду аьлла хеташ хьуна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «آمنوا بالله ورسوله». Хьакъ ма ду Шега ийман диллалаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шен элча бакъвелаш. «وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه». Шайла хьалхарчаьргахь уьш кхалха а кхелхина, шайга кхаьчна хила долуш долу даьхни, цу тӀера сагӀанаш лолаш. «فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير». Шух милла валахь а, хьакъ ма ду ийман диллина, шена Дала делла хила долуш долу даьхнинца и сагӀанаш луш и валахь а, ма йоккха ял ю-кх цуьнан, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа, бусалба вежарий, цхьаболчеран кхетамехь муха хуьлу аьлча, и сагӀа далар аьлча а, хьоьгахь миллионаш хила деза моьтту. ХӀан-хӀа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагӀа ло аьлча, асхьабашка аьллачу хенахь, цхьа миска нах, цхьа къен нах, тӀехь лартӀехь бедар а йоцуш, цхьа чӀогӀа къен нах баьхкина цхьана генархьа ийман диллина. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна тӀехьаьжира, тӀехьаьжна меца бара уьш, гӀийла бара уьш, тӀехь лартӀехь бедарш яцара церан. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьрг хи делира, цара къа хийтира Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо тӀаккха асхьабашка мохь туьйхира сагӀанаш ло аьлла, оцу нахана сагӀа вовшахтуху вай аьлла, и даьхни вовшахтухучу хенахь, дуккха а делларг вара шуна асхьабашех. Цхьа кана къа дохьуш веанарг вара шуна. ХӀунда аьлча и АллахӀ Дела вай лелийна хила долуш долчуьнга хьоьжуш вац, вай дегнашка хьоьжуш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Нагахь санна хьан дуккха а далахь, ахь дукха мел ло хьайна са йоккхуш ву хьо, амма хьоьгахь кӀеззиг далахь, эцу кӀеззиг долчух сагӀа дала дезаш ду шуна, вай бусалба вежарий. И сагӀа даларе дозалла вайна дийца хуур доцуш, тӀех даккхий дозаллаш ду-кх цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цу хьокъехь, и сагӀа далар дозалла хьокъехь аяташ диссийна-кх царах. «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله». АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, нийсачу новкъа тӀе, хьанал болчу некъа тӀе шайн даьхни сагӀина дӀалуш берш муьлш балахь, церан масал боху Делан Элчано, сийлахь волчу АллахӀ Дала. «كمثل حبة أنبتت سبع سنابل». Цхьана канах тера ду цуьнан масал. Шегара цхьа буьртиг дӀа а бина, ворхӀ кана хьабаьлла, эцу хӀора «في كل سنبلة مائة حبة». ТӀаккха эцу ворхӀ канан тӀехь хӀоранна тӀехь 100 буьртиг бу-кх. И цхьана буьртигех ворхӀ кана а хилла, эцу ворхӀ канах хӀора кане тӀехь 700 буьртиг бу-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эцу кепара ду-кх сагӀа луш хила волуш волчун масал. И бохург хӀун ду, ахь кӀеззиг делла хила долуш долу сагӀа сийлахь волчу АллахӀ Дала ворхӀанга, цул тӀаьхьа баьӀнашкахь, я цӀалла далла бен ца хаьачу кепара, хьан сагӀа са доккхуш долу дела. «والله يضاعف لمن يشاء». Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шен лууш волчунна йолехь са доккху ша иза. «والله واسع عليم». Комаьрша ву иза, массо а хууш ву иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала ша. «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم». Кхечу аятангахь, и Дела реза варе, и АллахӀ Дела реза варе шу кхочур ма дац шуна, шайна дукха дезаш долу шайн даьхнех, и даьхни шайна дукха дезашехь, хӀетте АллахӀ Делан дуьхьа аша сагӀина дӀадаллалца. «وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم». Баккъала аша дӀаделла сагӀа ша дерриге хаьаш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «فاتقوا الله ما استطعتم», шайн ницкъ ма-ббу, шена муьтӀахь хилалаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «واسمعوا وأطيعوا», шайга тӀедиллина хила долуш долчу хӀумане ладогӀалаш, шайна тӀедиллина хила долуш долчу хӀуманна муьтӀахь хилалаш. «وأنفقوا خيرا لأنفسكم», шайгахь долуш долу даьхнех сагӀина лолаш, и шуна гӀоле ду шуна. «ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون». Мила валахь, эцу бӀаьрмецкаллех цӀанвелларг, эцу бӀаьрмецкаллех АллахӀ Дала ша хьалха а ваьккхина, и комаьршалла бохуш хила долуш долу куц шегахь дерг мила валахь, баккъала кхана догӀучу къематдийнахь кӀелхьарвер ву иза, ирс долчарах хир ву иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьа а шеко йоцу, бусалба вежарий, эцу даьхненгахь, и вай даьхни вай карадеанчу хенахь, и дӀа ца далийта гӀерташ, эцу иблисо инзаре чӀогӀа къахьоьгу. И сагӀа луш хила волуш волчо шиъ мостагӀа эшош ву ша сагӀа лучу хенахь. Хьалхарниг иблис ду, цул тӀаьхьа цуьнан шен дегӀ ду-кх. Цундела и АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, сагӀа делла хила волуш волу кхана догӀучу къематдийнахь юьхькӀай хир волуш ву-кх иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقولان أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا». ХӀора денахь АллахӀ Делан пурбанна шиъ малик ду-кх. И шиъ малик дукха ваьхьа дуссу и шиъ, цара олу-кх: «Я АллахӀ Дела, хьан дуьхьа сагӀа делла хила волуш волчун даьхни цо дӀаделларг меттахӀоттаде ахь, цуьнан деба а де ахь». Иштта и сагӀа ца луш, цунах буй бина Ӏаш хила волуш волчун доӀа до-кх цара: «Я АллахӀ Дела, и сагӀа ца луш хила волуш волчун даьхни эшаде ахь, цуьнан беркат дӀаайбахь», олий. Цундела, бусалба вежарий, мелла сагӀанаш дала деза шуна вай, АллахӀ Дала шена жоп луш хила долуш долу малаикаш ду аьлла-кх Ӏеламнаха, и доӀа деш хила долуш долу малаикаш. Цундела ахь сагӀа даларца хьан даьхни эшаш муххале а дац, дебаш ду-кх хьан даьхни. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنفق يا ابن آدم ينفق عليك». Ай Адам доьзал, сагӀина лолахьний, АллахӀ Дала хьуна хьалур ду хьуна иза. Ай бусалба вежарий, сагӀа далар АллахӀ Делан оьгӀазло дӀайоккхуш боху бу-кх иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «إن الصدقة لتطفئ غضب الرب», АллахӀ Делан оьгӀазло дӀайоккху оцу сагӀано. «وتدفع عنه ميتة السوء», ийманехь воцучу кхалхарх Ӏалаш во и сийлахь волчу АллахӀ Дала, и сагӀанаш луш хилар бахьана долуш. Бусалба вежарий, «الصدقة طهرة للمسلم». И сагӀанаш далар, бусалба стаг, и цӀанвар ду шуна иза. Цуьнгара юьйлуш хир йолуш цхьацца ледарлонаш, АллахӀ Дала оцу сагӀанца дӀайоху шуна цуьнгара. «فبها تزكو نفسه ويرق قلبه», оцуьнца цуьнан дегӀ цӀанло шуна Дела реза воцуш хила долуш долу массо а вочу сипаташех. Иштта цуьнан дог кӀадло шуна, дог цӀанло шуна цуьнан. «وتطيب روحه ويرتفع عن أخلاق أصحاب الشح والبخل». Баккъалла АллахӀ Далла ца дезаш хила долуш долу бӀаьрмецкалла, сутаралла бохуш хила долуш долчу оцу вочу сипаташех цӀанло-кх иза сагӀанаш даларца. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها». Церан даьхнех сагӀа хьаэцалахьний, и сагӀа хьаэцарца уьш къиношех цӀанбеш, цаьргахь долуш долу вон сипаташ дӀа а дохуш, оцу сагӀанца. Ткъа бусалба вежарий, бакъдолуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдина-кх сагӀа даларо даьхни эшош ца хилар. Ахьа мел дукха делча а, и даьхни хьуна делла хила волуш волчуьнгахь ду и даьхни. И бахам ша берриге а, массо а ма-дехь кхачаме волчу АллахӀ Делехь бу иза. АллахӀ Дела къевалур вац вайна, мел дукха сагӀина вай дӀадаларх. Муххале а, ахь сагӀанаш мел ло АллахӀ Дала, хьайн даьхнигахь беркат дарца а, даьхнигахь са воккхуш ву хьуна хьо. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما نقصت صدقة من مال». Ахь сагӀа деллера аьлла, хьан даьхни оьшур дац хьуна боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано сутара беш хилла шен асхьабаша, иштта цхьацца болх тӀеӀоттаделлачу хенахь, сагӀа даларехь сутара беш хилла-кх уьш. Ибн Ӏумарс дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано цкъа шаьш цхьана балхана сагӀана, сагӀа гулде аьлла, омра динера шайга. Цо сагӀанаш гулде аьлла омра динчу хенахь, шегахь даьхни дара-кх. Ша шен даьхни, ах даьхни хьа а эцна, хӀара ах даьхни, шен дерриг даьхнех дуккха даьхни ду иза, хӀара ах дӀахьур ма ду ша. Тахана Абу Бакр Сиддикъ еллахь хьалха а вер ма ву ша аьлла, ах даьхни а эцна дӀавахара иза. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ай Ӏумар, хьайн доьзална бухахь хӀума дитиний ахь?» аьлча, Ӏумарс боху: «Ша кхин хӀоккхул ах, кхин хӀоккхул а шен доьзална дитина ша», аьлла. Ша Абу Бакр Сиддикъ елла хьалхаваьлла моьттуш хила волуш волу Ӏумар жима хан ялале, Абу Бакр Сиддикъ веара шен дерриге а даьхни дохьуш. ТӀаккха Делан Элчано элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما أبقيت لأهلك؟» Ай Абу Бакр Сиддикъ, хьайн доьзална бухахь хӀума дитиний ахь аьлла. Абу Бакр Сиддикъас элира: «أبقيت لهم الله ورسوله». Ша шен доьзална АллахӀ Деле а, цуьнан элча а витина-кх ша аьлла. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттабас элира: «Валлахи, аьлла дуй бийра цо, хӀинцачул тӀаьхьа кхин къийсалур ма вац ша, эцу Абу Бакр Сиддикъе цӀа хьалхаваллур ма вац ша», аьлла. Оццул а Дела реза ван гӀерташ чӀогӀа къахьоьгуш хилла-кх, Дела реза хуьлда эцу асхьабаша. Ӏусман, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена ялсаманца кхаъ баьккхинчарах кхоалгӀаниг вара, хьалха Абу Бакр Сиддикъ, цул тӀаьхьа Ӏумар, цул тӀаьхьа Ӏусман, цул тӀаьхьа Ӏела, иттанна, цул тӀаьхьа цхьаболчарна кхаьънаш баьхна цо. Царах кхоалгӀа халифа волуш волу Ӏусман. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьана гӀазоте ваха, шена тӀелеташ хила болуш болу нах шена тӀелатале, царна дуьхьал ваха кечам беш вара. Амма эскар кечдан, эскар гулдан ницкъ бацара. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха шен асхьабашка элира: «Даьхни гулде, шен ницкъ болчу барамехь эскар вовшахтухур ду вай», аьлча, и олуш лаьттачехь Ӏусманца хьала а айбелла элира: «Ай Делан Элча, массо а шен герзаца а, шен молуш хила йолуш йолу хӀуманца а, шен тӀетосуш хила йолуш йолу хӀума, ӀиндагӀана массо а хӀуманца а, шен говранца а, цхьаъ 100 тӀемало кечво ша», аьлла, 100 тӀемало шена тӀехь ву-кх аьлла. Цул тӀаьхьа тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а элира, сутара беш шен асхьабаш сагӀа ло бохуш вара иза, юха а Ӏусманца хьала а айбелла элира Делан Элча: «300 эмкал шен массо а герзаца а шена тӀехь ю-кх», аьлла. ТӀаккха хӀара хьадис дуьйцуш хила волуш волчу Хаббаб кӀант Ӏабдуррахьманца боху, Делан элча охьавуссуш шена хезира, минбар тӀе охьавуссучу хенахь, Делан элчано ала элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏусманас хӀинца дина хила долуш долчунна, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цхьана а фитне ца возуш, иштта хьалхавоккхур ву иза аьлла. Ай, бусалба вежарий, и сагӀа даларе сина чӀогӀа асар ю шуна. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ас-садакъату тутфиу гӀадабар Рабби, кама тутфиул мау ан-нара». Ахь сагӀа далар, Делан оьгӀазло дӀайойу шуна цо, хино цӀе дӀайайарх тера боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематденахь АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу цхьа Ӏамал-Ӏибадат динарш бохуш, цхьа хьадис ду-кх вай даиманна дуьйцуш. Царах багарбинчарах бу-кх къайлаха сагӀа делла хила болуш болу нах, уьш ша кхана догӀучу къематденахь Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цига дӀагулдойла-кх вай. Иштта Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Даву мардакум бис-садакъати», сагӀанаш даларца шайн цамгарца болуш болу нах, царна дарба лахалаш боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьанал хила долуш долу даьхни лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу даьхненгахь комаьрша а долуш, гӀийлачарна а, мискачу нахана а, байшна а гӀо дан дика вежарий дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. Ӏелас аьлла, Дела реза хуьлда Ӏелина: «Ай, бусалба вежарий, — аьлла, мохь тоьхна-кх цо, — и даьхни киснахь хилийталаш, и даьхни даг чохь ма хилийталаш, и даьхни даг чохь хилахь шу хӀаллакьхир ду шуна, и даьхни киснахь хилахь шу декъала хир ду шуна», — аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.